Haino hai lamsogo joto khajani takhuk tei bukhuk songno chwng tini haino hai paisok paikha Khowai Hangkor office o kaisa lai thangnai 25 tarikh o vote chongmari no tini oboni gonimung eba lekhamung obono tini no chwng tini norok dara sida mangpili phunukmani khlai tongo. Tini chwng o jaga o chwng mankha 15 ta asoni chwng je tabuk sujora tabukni ground ni vote wngkha khe aboni bisingtwi chwng norokno sanani chaitoknai. Puila 3 number ward, Jona Deb Biswas. Biswas, BJP ni wngwi 712, 712 vote, aboni pore CPM ni wngwi 145, aboni yagulo 5 number ward wngkha khe CPM ni 92, aboni yagulo Swapna Dotto BJP ni wngwi 623 vote, aboni yagulo 6 number ward, Tuton Ghosh CPM ni wngwi 156, aboni yagulo Mrityunjoy Nath Sharma BJP ni wngwi 541, aboni yagulo Uttom Kumar Chakraborty BJP ni 550, aboni yagulo Kanon Dotto CPM ni wngwi 112 voter, aboni yagulo tei kaisa, aboni yagulo chwng 11 round, ward number 11 ni hwnkhe Joyanti Ghosh CPM ni wngwi 131 voter, aboni yagulo Ruma Dotto Ghosh BJP ni wngwi 612, ward number 13, Joyanti Bhattacharjee CPM ni wngwi 193, Bharati Bornali BJP ni wngwi 691 voter, tei aboni yagulo 14 number ward mankha Debashish Sarkar CPM ni wngwi 246, Sanu Pal BJP ni wngwi 709, aboni yagulo 15 number ward o Pijush Kanti Chakraborty BJP ni wngwi 611, aboni yagulo Subroto Deb CPM ni wngwi 200 voter. Aboni bisingtwi chwng tabuk suk jora chini koktwmani bisingtwi BJP no kwplai wngwi tongkhu hinwi chwng koktwma manwi tongo. Hwnkhe aboni yagulo tabuk suk jora chwng o jaga o chwng baji phatilaimani nukha tei borok kutung kutung khe rong silaimani chwng abo joto khajani takhuk tei bukhuk song. Hwnkhe abono no chwng norokno dara sidak mangpili phunuknani bagwi chwng tini phai sok paijak Khowai Hangkor, Khowai Hangkorni office la SDM ni haba nogo, je rong chongmari no lekha laimung. Aboni bisingtwi no chwng o jagani je tongthok laijak lukurokni bisingtwi chwng kok khnanai nainai. প্রথমে নমস্কার। যে আজকে যে আমরা যে এখন পর্যন্ত যে 15টা ওয়ার্ডের যে, দেখুন, এটা প্রত্যাশিত ছিল যে এরকম আমরা একটা রেজাল্ট পাবো। কারণ আমরা তো সামাজিক দায়বদ্ধতার উপর আমরা রাজনৈতিক, মানে, দল করি, ভারতীয় জনতা পার্টি। ভারতীয় জনতা পার্টির মূল উদ্দেশ্য হচ্ছে সমাজকে কিভাবে সুন্দর রাখা যায়, হ্যাঁ, সেদিকে লক্ষ্য রাখা। আমাদের সঙ্গে সহমত পোষণ করেছে খোয়াইয়ের জনগণ। হ্যাঁ, তাতে আমরা খুবই গর্বিত। হ্যাঁ, তারই বহিঃপ্রকাশ আজকের এই রেজাল্ট। প্রত্যাশিত ছিল এই জয়। আমরা আগে থেকে জানতাম, জনগণের বিশ্বাস ভারতীয় জনতা পার্টির উপর সবসময় ছিল, আছে, আগামী দিনেও থাকবে। আগামী দিনে থাকবে। খোয়াই শহরকে গত 23 মাস সময়কালে পৌরপরিষদ যেভাবে কাজ করেছিল, থাকবে আরো বেশি কাজ করার জন্য। জনতার এই প্রত্যাশা থাকবে সবার উপর। আর বিজেপি সবার জন্য কাজ করে, কোনো দলমত নির্বিশেষে সবার জন্য বিজেপি কাজ করে যাবে। এই মৃত্যুঞ্জয়। এটা 80 দেবো। আচ্ছা। হ্যাঁ, হ্যাঁ। স্যার, আপনি সিনিয়র আপনারা। হ্যাঁ, এটা এরা রেডি হোক না, টেবিলের সামনে রেডি হয়েছে নি? কলেকশন না হলে Ate, ate, bakso ate. Kham lo, kham, kham. Envelope, envelope. Khna kuthum kurungni bisingtwi joto o jaga o chongmari lekha lainani bisingtwi tonglaijak, aboni yagulo chwng norokno phunuknani chaitugwi mohai mangpili je tongthoklaijak BJP ni pokho theke kwplai wnglaimani oborokbo chwng nugwi mankha, aboni bagwino chwng norokno koinai chini mangpili ni logi tongnani bagwi.